cake. Eklas subscriber 100k subscriber Zuri Boro. 100k जाबाय हाबानि समावनो आबो congratulations दे माबाया हाबानि केक Kindle Habani nonga. एक लाख subscriber जाबाय ओहो YouTube ni. माने subscriber YouTube ni 1 lakh subscriber. माने subscriberफ्रा मोनसे गिफ्ट होबाय आरो बिथांनो हाबानि उसुरगा हिसाबै माबाखौ सिलभार प्ले हाबायावनो जाबाय आरो हाबायावनो सिलभार प्ले बटनखौ माने होनाय जाबाय आरो बेखौ प्ले बटन गिफ्ट YouTube फेमिलिनिफ्राय Thank you so much. बे समावनो ग्रोब जाखाबाय नोंथांमोननिया सायनायनि थाखाय हाबाबो खुलुमबाय Camera ready? Betul, ada. Baikdo. Baru mur mane YouTube channel tade mane 1 lakh subscriber hor mane mur 1 lakh mane mur family hol aru 1 lakh subscriber egorne mane aji cake katibo mane jakali hoise thank you Mandy ceremony jai Moria. Bagaimana Bung dah? Happy birthday Susala. 1 lakh subscriber congratulations. Minta bayar. Happy birthday. Sudah deh ya. Angkat tahu. Gerbula ke YouTube pas kulisen nayaw mane pembayaran angka support hodongmon आरो बेनो खुलिनानै होदोंमोन आरो आङो मिन्थियामोन जे YouTube आ मारै गोरबानो फोरोंजोबनाय Thank you so much first bite नोंनि Thank you गोरबो आरो बायद' जायोना बायद' जायो आरो जोंहानि मेम बिथाङा आंखौ मोसानाय मानाय गासैखौनो बेनो गुरु आंनि फार्स्ट बेनो फोरोंजेनदोंमोन आरो आंखौ मोसानायखौ Thank you मेम आंनि थाखाय दे Thank you मेम बे दिनाव जे मेमखौ आं मोनदों बिराद गोजोननाय मोनदों आरो हाबाबो बुंनो नाला मारै दे नैबे जाबाय दा बलांनिया कंग्रेचुलेसन हाबानिबो फिसादेबा हाबानिबो आरो 1 लाख साबस्क्राइबारनिबो Moria. Online gini ya. Ajuri, apa? Aduh, WhatsApp. Subscriber. Cepet-cepet sampai kau. Mana pernah ini. Taruh kiri dah. एक लाख सब्सक्राइबर হৈছে আৰু মানে বেয়াও লাগিছে মানে এৰি যাব লাগিব মোটো 1.5 লাখ হ'ব আজি মোটো 1.5 লাখ হ'ব 1.5 লাখ সাবস্ক্রাইবার কইনা ভায়া মানি থাকে কে হাদেন না ইউটিউব চ্যানেল আছে आरो आंनि जुडी क्रिएशन फेमिलियाव 100k जे साबस्क्राइबार जाबाय आंनि फेमिलियाव 100k जों जाबाय जोबोद साबायखर बेनि थाखाय के फानो गोनां जाबाय आरो हाबायावनो हाथारबाय हाबायावनो हाथारबाय नो Sebenarnya, Aduh, kau berhana jadi. Baru. Angna hati kawan. Nih, एकदम बिल्कुल cara kena kau dari beca
Cuy dalam sini sedap ya. Belum nggak? Dapat ya? Nakan makan dulu ini. Kau nasi tahu kan nih? Elona bayar nih, mungkin lah. Ay, sabi deh, ay,